ilo maro. Iar pād ilo maro, iar jab lo aenōṃṃan. Ṃae iien ke iar kūr ñan Irooj. Come on, sing it out. Mour eo ear jino an oktak. Bwe iar lo Jisōs, iar lo mour ke. Come on, claim it. Ke iar pād ilo maro. Ke iar pād ilo maro, iar jab lo aenōṃṃan. Ṃae iien ke iar kūr ñan Irooj. Mour eo ear jino an oktak. Bwe iar lo Jisōs, iar lo mour ke. Come on, lift your voice. Inaaj al juon al ñan e. Im wūjtake kōnnaan kar deḷọñ ilo būruō ilo aō jab. Ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e. Kōnke kwōjeḷā Jisōs kwōnaaj al. One more time. Inaaj al juon al ñan e. Come on. Im wūjtake kōnnaan kar deḷọñ ilo būruō ilo aō jab. Ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e. Kōnke kwōjeḷā Jisōs kwōnaaj al. Jen lōñ ñan ṃaan ke iar pād ilo maro. Ke iar pād ilo maro, iar jab lo aenōṃṃan. Ṃae iien ke iar kūr ñan Irooj. Mour eo ear jino an oktak. Bwe iar lo Jisōs, iar lo mour ke. Come on, sing that one more time. Ke iar pād ilo maro, iar jab lo aenōṃṃan. Ṃae iien ke iar kūr ñan Irooj. Mour eo ear jino an oktak. Iar lo Jisōs, iar lo mour ke. Come on, lift your voice. Inaaj al juon al ñan e. Im wūjtake kōnnaan kar deḷọñ ilo būruō ilo aō jab. Ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e. Kōnke kwōjeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. Inaaj al, inaaj al juon al ñan e. Come on. Im wūjtake kōnnaan kar deḷọñ ilo būruō ilo aō jab. Ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e. Kōnke kwōjeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. Hallelujah. Hallelujah. Come on, ñe kwōjeḷā Jisōs, leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. Hallelujah. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ejjeḷọk men epen. Kōn kwe ri-Flores loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ ej bōk. Kōn aṃ mour kōn tōmak. Ejjeḷọk men epen. Woo! Oh! Ejjeḷọk men epen. Iban bar mour kōn ta ij lo. Iban bar mour kōn eñjake. Bwilōñ in ijeḷā ko pād ippa. Ijeḷā ko maro ke aolep men. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ejjeḷọk men epen. Kōn kwe ri-Flores loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ ej bōk. Kōn aṃ mour kōn tōmak. Ej kajoor im neba. Come on, jen kautiej e. Jen kautiej e. Kajoor im Kiiñ eo am. Ear tọọrḷọk jān tūroon eo an ñan ro doon otemjej. Jen kautiej e. Jen kabuñ im kautiej e. Ñan Jisōs, aiboojoj, kajoor im neba. Jen kautiej e. Kajoor im Kiiñ eo an. Kajoor im Kiiñ eo an. Ear tọọrḷọk jān tūroon. Ear tọọrḷọk jān tūroon eo an ñan ro doon otemjej. Eṃṃan ijin kautiej e. O jen kautiej e. Jen kabuñ im kautiej e. Ñan Jisōs, aiboojoj, kajoor im neba. Armej ro an Anij, kautiej e. O jen kautiej e. Kajoor im Kiiñ eo. Kajoor im Kiiñ eo an. Ear tọọrḷọk jān tūroon eo an ñan ro doon otemjej. Jen lelōñḷọk kotañ aelōñ etan Jisōs. O, jen jibukḷọk e, kaiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. O, jen kautiej e. Jen kabuñ im kautiej e. O, bwe Jisōs ear jerkakpeje, ej Kiiñ ioon kiiñ ro. O, jen lelōñḷọk kotañ aelōñ etan Jisōs. O, jen jibukḷọk e, kaiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. O, jen kautiej e. Jen kabuñ im kautiej e. Bwe Jisōs ear mej jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ ro. Eṃṃan ijin jen kautiej e. Jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Ñan Jisōs, aiboojoj, kajoor im neba. O, jen kautiej e. Kajoor im Kiiñ, kajoor im Kiiñ eo an. Ear tọọrḷọk jān tūroon. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Bwe Jisōs armej jerkapese, ej Kiiñ ioon kiiñ ra. O jen lelōñḷọk, kotak ñan aelōñ, etan Jisōs. Jen tipḷọtake aiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. O jen kautiej e, kabuñ im kautiej e. Jisōs armej jerkapese, Kiiñ ioon kiiñ ra. Jen lelōñḷọk, kotak. Come on, jen lōñ an ṃaan. Joḷọk jidik iien ilo aṃ itok im epaake Anij ilo jọteen in. Jen tipḷọtake aiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. O jen kautiej e, jen kabuñ im kautiej e. Ṃool Jisōs armej jerkapese, ej Kiiñ ioon kiiñ ra. Jen lelōñḷọk, kotak ñan aelōñ, etan Jisōs. Jen tipḷọtake aiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. O jen kautiej e, jen kabuñ im kautiej e. Jisōs armej jerkapese, Kiiñ ioon kiiñ ra. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ro raar kobatok ilo jọteen in im ro rej tune in ilo jọteen in. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin bwe en uññūr eok im lotok eok. Jekōṇaan joḷọk jidik iien im itok ñan e ilo jọteen in. Meḷọkḷọk aolep ta ko kwaar iooni. Jọteen in ej Holy Ghost night. Im ijo kwōj pād ie, kōjenolọk būruōṃ. Kōṃṃan bwe aelōñ in kingdom an Anij en itok ioom ilo jọteen in. Jān ijo kwōj pād ie, come on, leḷọk utiej im aiboojoj ñan Irooj ilo jọteen in. Leḷọk ijo eṃṃantata. Itok kōn juon būruon kōṇaan tōpar Anij ilo jọteen in. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Come on, jen lōñ an ṃaan. Leḷọk eok ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Jesus, to worship you, to worship you, I live, to worship you, I live, I live to worship you. To worship you, I live, to worship you, I live, I live to worship you. Lord, we live to honor you. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Lord, we honor you. Oh, to honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Oh, Naaj mour ñan ebar eok. Naaj mour, naaj mour ñan ebar eok. O, ñan ebar eok. Naaj mour ñan ebar eok. Naaj mour, naaj mour ñan ebar eok. Ñan kautiej eok. Ñan kautiej eok. Naaj mour ñan kautiej eok. Naaj mour, naaj mour ñan kautiej eok. Oh, we lift our voice tonight. Oh, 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 oh. Hallelujah. O Jisōs, kōmij iọkwe eok. Koṃṃool. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan ilo am itok iṃaan mejaṃ. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, ta in ej bōk jikin ilo jọteen in. O Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool, Jesus. Come on. Hallelujah. Ālikin lo ko kwōj pād ie. Oh. Come on, jino aṃ leḷọk ijo kwōj pād ie. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo jọteen in. Bwe elōñ rej pād lowaan ṃwiin ñan elōñ nañinmej. Im jekōṇaan joḷọk jidik iien im jar ippān ro rej aikuj kemour. Bōlen kwaar kobatok ilo jọteen in kwōj aikuj kemour. Kwō pād lowaan ṃwiin. Ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Kwōj pād ilo online im elōñ nañinmej ak elōñ family member kwō kōṇaan represent er ilo jọteen in. Wōnṃaantak ak kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie, lelōñḷọk peiṃ. Juon sign in aikuji Anij ilo jọteen in. Ñe kwein, come on, itok jān ijo kwōj pād ie. Rikaki im kōrā in rikaki rein repojak bwe ren jar ippaṃ ijo kwōj pād ie. Come on, wōnṃaantak, jab kōjenolọk jọteen in. Jọteen in ej ñan kwe. Irooj epād ijin, Jetōb Kwōjarjar epād ijin bwe en bōktok kemour. Elōñ men ko kwōj struggle kaki, come on, wōnṃaantak. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki, come on, wōnṃaantak. Kwōj pād ilowaan kapijuknen eo aṃ. Lelōñḷọk peiṃ im claim e ilo jọteen in. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Ejjab kōn aō jeḷā ak kōn Jetōb eo aṃ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō maroñ. Jesus, kemour. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn. Ña ij aikuj usher, ewōr ke usher emaroñ tok im jipañ? Come on. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā ak kōn Jetōb eo aṃ. Bar juon, ejjab kōn aō maroñ. O, ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej pād ilo nañinmej im rein rej tune in ilo jọteen in. Ij kajjitōk ippān rikaki Minister Mike bwe en itok im bōk mic in im lead kōj ilo ad jar kōn aolep rein rej nañinmej. Hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Ijo kwōj pād ie, nōbar Anij im tōmak Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok Anij ilo jọteen in rainin. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij. Irooj, ilo am tōmak eok, ilo am lōke eok, ñe ewōr juon Anij eo ej Anij in kemour, Anij eo ej Anij in men otemjej Anij. Ña ij jar ilo jọteen in rainin Irooj, im aje wōj armej rein Anij raar wōnṃaantak ñan ijin kōn tōmak Irooj, kōmij jar, kōmij claim e depdep ko 39 Anij ilo jọteen in rainin, eto etan Nejiṃ Jisōs eo ear toto ioon debwāāl, im kōmij rup in mour rainin Anij. Kōmij jar kōn kajoor, kōmij jar kōn complete healing Anij ilo jọteen in rainin. Kōmij jar aje wōj rein rej tune in Anij ilo online, bwe Anij kwōn uñūr er Irooj ilo aer pād ijoko rej babu ie Anij, nañinmej in flu Irooj. Kōmij jar bwe Anij kwōn bōkḷọk jān family kein kajjojo Irooj, nañinmej in kōnro Anij, jar bwe kwōn bōkḷọk jān armej rein nañinmej in cancer Irooj. Kōmij claim ilo jọteen in im kọọle ilo etan Jisōs Irooj. Jabdewōt nañinmej ilo jọteen in, nañinmej in pokpok Anij, bōkḷọk jān armej rein aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok Anij ilo jọteen in. Ilo etan Jisōs kōmij jar im kōmij nōbar eok im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta kwōj kōṇaan jar kake? Kwōjaje kajjien kajjitōk etan im ta men in aikuj eo an. Kwōj pād ilo online, elōñ armej iturūṃ. Come on, kajjitōk wōj peiṃ ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Im jouj jen rally ippān doon im jar bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj. Hallelujah. Jouj jen rally ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jọteen in. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij ilo am jab likjab. Kōmij kūr ñan juon Anij eo emour, Anij eo ej pād ibwiljim rainin, Anij eo ejjab penjak lọjilñin ñan roñjake, Anij eo ej loe. Im jọteen in Irooj Anij kōmij koba ippān doon āinwōt eklejia Irooj Anij im kotak aolep ban im ṃōjṇọ aikuj kein am kajjojo Irooj Anij. Ña ij lewōj aolep rein rej tune in Irooj Anij im rej kobatok ippaṃ ilo service in. Irooj Anij, ijo rej pād ie, kwaḷọk aṃ aiboojoj, kwaḷọk men in bwilōñ Irooj Anij. Uñūr kajjojo family kein im kake ñan kōm Irooj Anij. O kwōj ba ilo naan ko aṃ Irooj Anij bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Im jọteen in Irooj Anij kwōj promise kōm Irooj Anij bwe kōmin itok ñan eok Irooj Anij. Im kōmij itok Irooj Anij ilo jọteen in kōn aolep ban im ṃōjṇọ Irooj Anij. Kemour rein rej aikuj kemour. Kaenōṃṃan rein rej aikuj aenōṃṃan Irooj. Im kake ñan kajjojo family kein im rej aikuj ilo jọteen in Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ ilo jọteen in. Hallelujah. Amen, amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Ej juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Ej juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Ej juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Ej juon an ijo ekabwilōñlōñ, ekajoor ḷap jerbal ko an. Edeḷe ippān doon. Ej juon an ijo ekabwilōñlōñ. Kabwilōñlōñ, ekajoor im ḷap. Kabwilōñlōñ. Hallelujah. Amen. Anij in ad ekabwilōñlōñ. Kwōj pād lowaan ṃwiin kōn men in kabwilōñlōñ. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, Anij ej juon Anij in kabwilōñlōñ. Amen. Kwō maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Kōjro maroñ in pād ijin im kautiej King im kiiñ, Irooj im irooj. Amen. Kwaar kōjenolọk aolep ta ko kwōn kar kōṃṃani im itok im leḷọk ijo eṃṃantata ñan Irooj. Im jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jọteen in. Bōlen kwōj pād ilowaan ṃwiin, ej kab kein kajuon, ak bōlen kwōj pād ilo online, ej kab kein kajuon. Ak kwōn lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im kalikkar bwe jen karuwainene eok kōn karuwainene eo an King Marcellus. Hallelujah. Ewōr ke juon, lelōñḷọk peiṃ. Kwōj pād ilo online, text e nōṃba ṇe. Epād ilo screen ṇe. Nōṃba ṇe ñan aṃ maroñ in kwaḷọk ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Jen kajjojo jikin. Amen. Ewōr ke juon? Ñe ej nōṃba eo ṇe, 479-888-2351. Text im ba ña ri-kāāl. Amen. Ekwe jouj maroñ ke karuwainene kōj aolep ilo jọteen in. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo etan rikaki rein ad reḷap. Doctor James Marako im Pastor Colin, kobatok rikaki rein jined im jemed. Ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep family im ro rej tune in barāinwōt. Koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttan ilo service in ilo Wōnje ak Holy Ghost night, midweek service. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service in. Anij en kōjeraaṃṃan, jouj jen lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King Marcellus. Iọkwe, eta in Tain im koṃṃool kōn aṃ kobatok ñan King's Marshallese. Ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor im wāween. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code ṇe ak bōjrak wōj ilo tebōḷ ṇe ilik ṇa etan Next Step. Eñin ej men ko rej bōk jikier ilo wiik in ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Aolep Ṃande ñan Jādede kobatok ilo 8 ñan 9 awa jibboñ ñan early morning prayer. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Tijeṃba 18 raan, Doctor Marako enaaj kwaḷọk ñan kōj. Tijeṃba 24 raan ej kōṃṃan candlelight service eo ad. December 25 raan ej kōṃṃane Christmas Sunday service eo ad. Ilo December 29 raan ej kōṃṃane encounter eo an upcoming ri-tōl ro. Erkein ej men ko kwōj jab kōṇaan miss e. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan www.kingsmarshallese.com. Jab moḷọk im follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Jemeḷọkḷọk Sunday in 9 awa ñan aolep cell leader ro me raar bar lo wiik eo ḷọk, 9 awa jibboñ. Im ālikin 10 awa enaaj kōṃṃan service eo ad, enaaj kōṃṃan ijin ñan aolepen eklejia kein ilo Northwest Arkansas. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok im kakememej kōj ilo jọteen in. Ak jej itok bwe jen leḷọk ilo jọteen in. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, kwōpojak ke in leḷọk? Kwōpojak ke in leḷọk ilo jọteen in? Ña iar bōktok ñan kōjro jilu eoon ak ruo eoon ko ñan kakememej kōjro ilo jọteen in eo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Jemeḷọkḷọk jọteen in jenaaj bar bōk juon offering. Im offering in ej ñan bless aolep rūkaki rein jemed. Amen. 2 Korint 8 jebta, ña inaaj riit juon eoon laḷwaj ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ro rej tune in, ña ikōṇaan bwe kwōn kōpooj būruōṃ im leḷọk ta eo Anij ej kōnono ilo būruōṃ ilo jọteen in. Juon eoon laḷwaj ej ba, ro jeiṃ im jatūṃ, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā, aolep ren ba jeḷā. Bwe koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak kōn jouj an Anij ilo eklejia ko ilo Masedonia. Raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Innām meñe raar jeraṃōl, ak raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Kwōnaaj lale title ṇe tulōñ ej ba, wāween an ri Kristian leḷọk. Ekwe ña ikōṇaan ukōte tok ñan kōj aolep ro raar kobatok im ro rej tune in ilo jọteen in. Wāween leḷọk ta eo Anij ej kōjeraaṃṃan kōj. Ijin ej ba ijin, Paul ej ba ijin, ej ba ro jeiṃ im jatūṃ, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak kōn jouj an Anij. Ilo bar juon wāween, armej rein raar jeḷā wōn eo rej leḷọk ñan e. Armej rein raar jeḷā wōn eo rej jino ippān bwe ren jeraaṃṃan. Amen. Ej ba meñe raar jeraṃōl, meñe raar kanooj ioon mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Ilo bar juon wāween, raar jeḷā wōn eo rej leḷọk, ṃōṇōṇō ear bōk jikin ilo aer leḷọk. Ebajjeet? Kōnke Anij ej continue kwaḷọk wōt an aiboojoj. Amen. Raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Innām meñe raar jeraṃōl, ak raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Jọteen in jej itok bwe jen leḷọk. Bōlen uwe kiiō, elōñ jeraaṃṃan ko kwaar receive, jab meḷọkḷọk, ijo an Anij. Amen. Amen. Hallelujah. Kwōpojak in leḷọk ilo jọteen in? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im ij kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañe ilo jọteen in. Kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Text e nōṃba ṇe King Marshallese 77977. Text to give. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaikuj juon aṃ envelope ilo jọteen in. Praise God. Kajjitōk ippān Minister Tokona bwe en itok im kōjeraaṃṃan leḷọk kein ilo jọteen in. Praise God. Koṃṃool Anij ilo jọteen in rainin kōmij kautiej bar juon alen Anij, kōmij itok iṃaan mejaṃ. Liwōj ta kein Anij kwōj ba ilo naan kein aṃ. Kōmij lewōj Anij, kwōnaaj letok eḷapḷọk, kwōnaaj kōṃrakṃrak im wūntō in kōjeraaṃṃan. Jar kōn armej rein aṃ Anij rej willing ñan kōṃṃane ta eo naan. Ij jar kōn season in ij itok bwe Anij kake ñan family kein kajjojo Anij. Barāinwōt kake ñan church in Anij. Building kein Anij rej aikuj dedeḷọk, ij jar bwe Anij kwōn kake ñan kadedeḷọk. Im ro rej aikuj aer building barāinwōt Anij kwōnaaj bar kake. Ij jar kōn aolep rein Anij im rej likūti Anij, ro rej jab maroñ ak būrueir rej kōṇaan Anij, jar kōjeraaṃṃan. Ro rej aikuj ilo kemour bwe Anij kwōn kemour. Ro rej aikuj ilo marriage bwe Anij kwōn restore marriage. Ro rej aikuj iọkwe bwe Anij kwōn kake ilo. Ro rej aikuj ilo financial breakthrough bwe Anij kwōn kake ilo financial. Jar kōn season in barāinwōt Anij. Ro rej aikuj iọkwe bwe Anij kwōn kwaḷọk iọkwe eo aṃ. Ro emaat kōjatdikdik, Anij kwōn lead kōj. Ro im Anij rej aikuj. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Ij lewōj eok, būruō ñan kwe Irooj, ij kōṇaan lewōj aolepen Irooj, ānbwinnin im men otemjej Irooj, kwōn kōjerbal eō ñan ankilaaṃ. O bwe ña ij lewōj eok ilo men otemjej ilo mour eo aō. Im ij jab jok ñe laḷ in enaaj to. Būruō Irooj ij lewōj eok. Kwōjeḷā elukkuun lōñ ej nañinmej. Im ñe ewōr eṇ kwōjeḷā ke ej nañinmej, kōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak im represent e. Ak ñe ej nañinmej, wōnṃaantak. Jetōb Kwōjarjar ekōṇaan uññūr eok ilo jota in im kemour eok. Complete kemour ilo ānbwinniṃ. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Nōbar etaṃ Irooj. Aiboojoj ñan etaṃ. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt rikaki ro, kōrā in rikaki ro. Door peiṃ ioon. Ij jar Irooj Anij kōn kemour eo aṃ. Kemour eo aṃ. Kemour eo aṃ Anij. Nōbar etaṃ Irooj Jisōs. Aiboojoj ñan etaṃ. Kōmour eo aṃ en itok ioon. En itok ioer Irooj. O, koṃṃool, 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 koṃṃool. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Amen, amen. Ilo ad jutak wōt, elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ippa ñan Galetia 2 jebta. 11 ñan 16. Ba wōt pād ijin lōñ. Kōjwōj riit ippān doon. Ke Piter ear itok ñan Antiok, iar juṃae e iṃaan mejān elōñ armej, kōnke kanooj in alikkar an bōd. Ṃokta jān an kake ḷōṃaro ruo, Jemes ear āinwōt Piter, im barāinwōt Barnabas. Ke ear lo ke ear jab jejjet aer etetal ekkar ñan ṃool in gospel eo, iar ba ñan Piter iṃaan mejān er otemjej, Kwōj juon ri-Ju, ak kwaar mour āinwōt ri-aelōñ ko, im jab āinwōt ri-Ju. Innām ta unin aṃ ketak eok bwe ri-aelōñ ko ren mour āinwōt ri-Ju? Ilo ṃool, kōj jej ri-Ju, kōnke jaar ḷotak jān ri-Ju, im jab ri-aelōñ ko ro ri-jerọwiwi. Bōtaab ej Eṃṃan, jouj jar ippān doon. Kajutak peiṃ ñan eō ilo ad jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn naan in ilo jọteen in. Kwōj kōnono ñan kōm. Kōjerbal eō. Kōjerbal eō Irooj. Ña ij jar Irooj bwe jabdewōt naan enaaj wōtlọk jān lọñiō, enaaj uññūr būruō. Ña ij jar kōn Jetōb in utiej im jabdewōt ḷōmṇak ko devil etan kajjioñ in bōktok ñan būruōm bwe Anij kwōn bōkḷọk. Irooj, kōṃṃan bwe kōmin errā ippān doon ilo am roñ originally jān naan kein aṃ. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen, amen. Koṃ maroñ jijet. Koṃeañ eṃṃool, ri-kōjjeañ im ri-al rein. Maroñ ke enaaj jijet ippān aolep ro rej involve ilo music ālikin wōt service. Amen. Eḷap aō ṃōṇōṇō in kwaḷọk kōn series kein an rikaki in jemed. Im ña ij tōmak eḷap an jipañ, ñe ej jipañ eō, enaaj jipañ eok. Ñe ej katakin eō, enaaj katakin eok. I enjoy, eḷap aō enjoy ilo aō riiti im kwaḷọk jān series kein an. Im Anij ej leḷọk ñan e. Ilo rainin ikōṇaan kwaḷọk ñan kōjwōj aolep bwe kōjwōj en jab kalimjek bwe eṃōj ad dedeḷọk bwe jañin jeṃḷọk. Eṃwilaḷ naan in. Ejañin jeṃḷọk. Ejañin jeṃḷọk plan eo an Anij ñan kwe. Kōjro maroñ likjab ilo ta ko kōjro ej kōṃṃani im likjab kōn bōlen jerbal ko arro. Ak ikōṇaan lukkuun kaalikkar ñan eok bwe Anij eban likjab jān ta eo ej kōṃṃane. Amen. Kōjeañ deḷọñ ilowaan bwebwenato in im katak in ilo rainin. Jej pād ilo series in, ej series eo rej ṇa etan Bar Wanlōñḷọk ilo Juon Joñak. Lelōñḷọk eok ilo bar juon joñak. Raise the standard. Im title eo adeañ ilo jota in ej ba Kwaḷọk Ṃool. Tell the truth. Amen. Maroñ ke utūk ṃokta, bwe itaak ippān mic in. Jej loe bwebwenato in ijin ilowaan Jetōb Ṃaan Mejdeañ kōn ḷōṃaro in me jej ḷōmṇak bwe eṃōj aer dedeḷọk, aolep ren ba eṃōj aer dedeḷọk. Ij ba wōt eñin ej ḷōṃaro im Baibōḷ ej kōnono kake er. Juon iaer ej Piter, Jisōs ear ba ioon ejṃaan in kwōnaaj kalōk aō eklejia. Kōjro ej kalimjek ke aet jero maroñ Kūrjin ak epidodo arro reel ilo men ko me kōjro kōṇaan bwe armej ren nōbar kōjro kake. Introduction wōt men in. Jej lo ilo an ro im rej ilọk ñan court im rej kajutak tu anbwijmaroñ in peier im ba ña ij itok bwe in kwaḷọk ṃool eo. Im ṃool eo enaaj kaanemkwōj. Amen. Ak elōñ remaroñ itok im ba rej kwaḷọk ṃool eo. Ak lukkuun ṃool ejjab ṃool ta eo rej keememej kōm ar ilọk ñan Enid juon iien. Im Pastor Yoji ej follow ki wa eo amro. Wa in ear itok im dibōjerañ. Im policeman eo ear itok, policeman ro raar itok, im armej ro me rej pād im lale traffic raar bar involve. Im ña iar lukkuun ilbōk ke rej ba ṃōk kwōjjab, kōnke kwōj jān bade kwōjjab aikuj pād ijin. Im iar jino aō ilọk ñan ijo iar ḷoor wa eo ej juon iaan wa kein ijin im etal im pijaiki an ḷein kōnnaan ippān ḷein me ear dibōj. Im lukkuun lo ke ñe kwōnaaj ruwamāejet, remaroñ kōṃṃan jabdewōt men ñan eok. Ruwamāejet meḷeḷein ñe kwōjab ilo kajin eo an ri Amerika, innām remaroñ kōṃṃane ta eo remaroñ in kōṃṃane. Ña ij pād ilowaan courthouse im lo wāween aer kōnnaan im aer kar, āinwōt ta, ñe ear juon eṃ kwōj joñak eō bwe kwōn pojak kōn clerk form ko ñan, ejaake juon foundation. Im lale wāween rebuild-en aer kōnnaan. Ear juon wōt, ejjeḷọk, jab ruo lane, juon wōt lane in an lawyer in, prosecutor in, im judge in. Im ña iar wōnṃaanḷọk im kwaḷọk ta eo ijeḷā im ña ij loe. Ña iar jab riab bwe aet ṃool, ke rej kajjitōk ṃōn jete ṇe. Ña iar, aet, maroñ kar 200 ṇe. Ña iar leḷọk, ak epaakḷọk jān joñan in. Ak jej kab pād ilo ijekein, im āinwōt aō ba, emaroñ pidodo aer kalimjek wāween ad kōnono, im wāween ad jaje. Im kōṃṃan bwe jen luuji case ko ad. Im ḷein ear itok, im ear dibōj wa in, ejjeḷọk an witness. Ak ilo naan, ilo ta eo aolepen report ko rej ba ewōr an witness, im witness ro raar loe ke ear jab spit ilo an ettōr. Raar loe, rej ba raar loe ke kōmeañ ej ettōr ilo red light. Ak ña ij pād iṃaan, ña ijeḷā, im rej ḷoor eō. Epidodo an armej maroñ in kabwebweik eok ñe kwōj jab jeḷā. Ak kōjeañ ṃōk wōttok ñan ta in me Baibōḷ ej kōnono kake im kōjeañ kab ṃōj ad eañ riiti ilo Galetia. Piter Barnabas im aolep ḷōṃaro in rej pād ijin im raar ṃōñā ippān ri likin, ippān ri Gentile. Baibōḷ ej ba raar ṃōñā ippāer. Im ke ej itok Paul, raar bōjrak aer ṃōñā ippāer. Im Paul ear kauweik er im ba, elukkuun bōd men in koṃeañ kōṃṃane. Ñe koṃ ej ḷoor kien, kien eo me eban lọmọọren koṃ, etke koṃ nañin maroñ? Ṃōñā ippāer ke rej jañin ṃwijṃwij. Ilo bar juon wāween, rej jañin ukeḷọk. Im Paul ej ba ñan Piter ijin im ba, Jisōs ear itok ilo ami ḷoor ta in Sadducee kab Pharisee rein rej kōnono kake kōn kien in, koṃij kōjenolọk ta eo Jisōs ear itok bwe en kōṃṃane. Kwōj jab bōk lọmọọr jān kien Moses, kwōj bōk lọmọọr jān ta eo ilo aṃ tōmak ilo Jisōs Kraist. Im men eo Paul ej argue kake in im akwāāl ippāer eañ kake, kōn ta in ej bōk jikin. Wōn in Piter, wōn in Barnabas? Ej kōj ri Kristian. Imaroñ ke tōre application in ijin ṃokta bwe kōjeañ en eṃṃaan ijin ṃokta? Wōn? Ej kōjeañ. Application eo ej kōjeañ ri Kristian. Amen. Kōnono kōn Piter, kōnono kōn Barnabas, im Paul ej itok im confront er, im ba ñan er, im ba, ejjab jiṃwe ta in kwōj kōṃṃane. Paul ejjeḷọk leḷọk letok ippān. Ej ba koṃij iwōj im pād ippāer rein me koṃij ṇa etaer ro im rej jañin ṃwijṃwij. Im ṃōñā ippāer im joḷọk ami iien. Ak ikōṇaan kwaḷọk ñan eok kwe ri Ju. Im kwaar ḷotak jān ri Ju. Ejjab meḷeḷein kōn ke kwe ri Ju im kwaar ḷotak jān ri Ju, kwōnaaj jolōte mour indeeo. Ilo bar juon wāween Paul ej ba ijin im ba, ejjab kōn ke kwōj ba kwō juon ri Kristian, ak ñe kōṃṃan ko aṃ renaaj kōjerọwiwi eok. Aet, etaṃ emaroñ pād im armej remaroñ kalimjek eok kwōj mour in Christian im kwōj juon ri Christian, ak kōn kōṃṃan ko aṃ. You are eating with pagan. Kwōj ṃōñā ippān ro im rej kaorōk kien eo. Ṃōj ke aṃ plan e jet men. Im elōñ kein aṃ plan e im ej dedeḷọk aṃ plan e im ṃōj aṃ lukkuun kōpooje im lo, door aolepen aṃ ñan e, im kwōj sign bar jet bōran itok im ettōr kōn plan eo aṃ. Im kwōḷak rọọltok aolepen plan eo aṃ im jorrāān. Kajjitōk eo in ebajeet. Remaroñ jab meḷeḷe plan eo aṃ, ak kwaar leḷọk ñan er. Remaroñ jab jet ro im rekōṇaan follow direction. Im ej eñej lo ke ij bōk jikin rainin. Ejjab kōn ke edik aṃ joḷọk aṃ iien ippāer. Ak kōn ke jetōb in utiej ej pād. Jetōb in kōnōbar ej pād. Rekōṇaan bwe armej ren nōbar er ilo ta ko rej kōṃṃani. Im Paul ej illu ijin, ej kwaḷọk ijin, ej ba, ilo eoon 17, ej ba ri-Ju ro jet, jeid im jatid, raar bar jino mijak āinwōt Piter, kiin ej jino an jelōt ri-Ju rein jet, remijak kiiō. Imagine ṃōk, kwe eo juon eo kwōj tōl, im armej rej jab jeḷā kōn ta ko kwōj kōṃṃani. Im armej rein rej ḷoor eok. Ak rej jab jeḷā ta ko kwōj kōṃṃani itulik. Eo joñan damage eo kwōj kōṃṃane. Eḷak expose ta in ej bōk jikin, ekōṃṃan bwe armej rein ren mijak. Jen lale ṃōk text in ṃōk. Naan kein an Anij. Ej lukkuun kaalikkar ñan kōjeañ kōn ta in ej bōk jikin. Ebajeet kōn ke ilo bok in Jerbal 15 jebta 1 kab 2 eoon. Ej ba jet eṃṃaan raar itok jān Juda ñan Antiok im jino katakin jemjein jemjatin ro ie im koṃ bar bōk lọmọọr eḷaññe, joḷọk bōd. Koṃ ban bōk lọmọọr eḷaññe koṃij jab ṃwijṃwij āinwōt an kien Moses ba. Im Paul im Barnabas raar lukkuun akwāāl im juṃae er. Innām ri-eklejia ro raar pepe bwe Paul im Barnabas im jet iaer jān Antiok ren jādeḷọk ippān rijjilōk ro im ritōl ro an eklejia eo ilo Jerusalem kōn men in. Wow. Kiiō jej lo bwe bok in Jerbal kiiō ej lukkuun kōjjedmātmāte kiiō im kwaḷọk bwe elōñ ewōr jet group ko im rej itok jān armej rein rej ṇa etaer Sadducee kab Pharisee. Im rej kwaḷọk ke er rej ri tōmak. Im rej kwaḷọk naan in koṃij jab aikuj bwe rej jañin ṃwijṃwij. Ak jeḷak lale rej collect ṃani jān armej ro im rej jañin ṃwijṃwij. Rej kowadoñ armej ro im rej ṇa etaer ri Gentile. Ri likin. Im rej ṇa etan armej rein rej ba Judaizer. Judaizer. Armej rein rej kobatok ippāer. Āinwōt ñe jej ba naan in im ba ri-Ju. Im jenoḷọk ñe jej ba ṃae, o, ri mouj kab ri kilmeej. Ri Ṃajeḷ. Ri aelōñ eṇ im ri aelōñ eṇ. Eñin wāween aer āñiñin in armej rein. Im rej jino aer influence er ak jino an kōṃṃan bwe ren, aer kōṃṃan bwe ren ḷoor kōṃṃan ko aer. Im ta ko rej kōṃṃani. Im bōktok tarpok. Eñṇe jej loe. Jej lo rainin. Jej āñwōd juon lowaan eklejia. Ak jej jab lo. Jej jab lo okar im foundation eo an ro im raar jino ta eo ak eklejia eo raar jinoe. Armej rej falling in love ak yokwe crowd. Rej yokwe nōṃba ko reḷap im relōñ. Koṃōk, ṃōkin. Kadikḷọk men ṇe, ej jab dikḷọk. Im ej ba ijin ilo 1 kab 2 eoon ej ba jet eṃṃaan raar itok jān Juda ñan Antiok im jino katakin. Im Paul ej ba ilo Galetia 2 jebta im 4 eoon. Ej ba bōtaab jet armej raar kōṃṃan āinwōt ñe er ri Kristian im raar kweilọk ippem im raar kōnnaan bwe en ṃwijṃwij. Armej rein raar itok āinwōt ri aroñroñ bwe ren etale anemkwōj eo ad ilo juon wōt ippān Jisōs Kraist im kōṇaan eo aer bwe jen ri kōṃakoko. Ṃōk kajjitōk ippaṃ, juon kajjitōk. Ta eo kwōjeḷā kake im kwōj lo ke eṃool? Ta eo kwōjeḷā kake im kwōj lo ke eṃool? Ej juon kajjitōk eṃṃan. Im kwōn make uwaake ippaṃ. Ta eo kwōjeḷā kake? Kwōjeḷā ke Kraist ear jerkakpeje? Kwōjeḷā ke Kraist ear bōktok lọmọọr? Kajjitōk eo in, Kraist ej ke pād ilo mour eo aṃ? Kwōj ke kōṃṃane ta eo naan ko an Anij rej ba ilo an Kraist pād ilo būruōṃ? Jej lo bwe kiiō āinwōt ewōr men ko rej bōk jikier ijin. Im Paul ej ba ilo Galetia im describe im ba ṃae ebōd katakin kein. Im ba ñan jarlepju in im ba ṃae ebōd, ejjab jiṃwe katakin kein. Kajjitōk eo ñan eok, ta eo kwōj lo ke ejiṃwe, im tōmak ta eo kwōj lo ke ejiṃwe. Ñe Jisōs Kraist ej iaḷ eo, ṃool eo im mour eo, innām etke kwōj karōk bwebwenato ko ro an? Etke kwōj arōke armej ro kwōjeḷā ke ejjeḷọk unin kōnono ippāer ke rej pād ilo tōmak in? Ij ioon juon rikaki im kōkein ke ña ij rọọl im ij ioon im ej ba ñan eō im ba, o, ña iar pād ijjiō im ij kajjioñ in alwōj im, āinwōt kwōjjab alwōj ñan eō. Ij ba kōnke kwōj kōnono ñan eō, ña inaaj kiiō kōnnaan ñan eok. Ña iar jab kōnnaan ippaṃ, kwe eo make kwaar kōnnaan ippa. Ak in kajiṃwe eok. Bōlen koñak. Ta ṇe kwōj kōṃṃane? Kwō jab jeḷā ta ṇe kwōj kōṃṃane. Im kwōn roñjake bwe ña ij ba ñan eok āinwōt juon ri Kristian, im āinwōt juon rikaki, āinwōt juon eo ej jema ilo jerbal in, ña ikōṇaan katakin eok. Ij katakin eok ilo jeḷā. Bwe ñe kwōj ḷōmṇak in kōṃṃane juon men eo kwōj lo ke ejjab jejjet ñan bar juon, kwōn jab kōṃṃane. Jab kōṃṃaneḷọk wōt ñan jidikdik. Im enaaj wāween arro kōṇaan bwebwenato ippān doon, enaaj wāween arro kalimjek mejān doon. Ejjab kōnke ña ij dik eok, ejjab, ña ij jab ṃōṇōṇō ippaṃ. Im Paul ej ba ṃōj jab ṃōñā ippān armej rot in. Paul ej ba jab kepaakḷọk er, jab bwebwenato ippāer. Ña iar jab kōnnaan ippaṃ, ak kōnke kwōj kōnnaantok, kiiō ña ij kwaḷọk ta eo epād ilo būruō bwe kwōn jeḷā. Amen. Ej ba ña ilukkuun ṃōṇōṇō in bōk ta eṇ kwōj ba. Iba kwōn bōke. Ak ta eo kwōj kōṃṃane ejjab jiṃwe. Ña ij leḷọk juon example jidikdik, ejjeḷọk wūnin aō kōnono kake. Leḷọk juon example jidikdik kōn ta eo ear bōk jikin. Im ear ba, koṃṃool. Iba eñ. Iba ñe kwōj wōnṃaanḷọk im kōṃṃane men in ña ij ba ñan eok, Anij enaaj ekajet eok. Amen. Kwaḷọk ṃool. Tell the truth and the whole truth, nothing but the truth. So help me God. Can you say that? Kwōmaroñ ke ba men in? Ña itōn kwaḷọk ṃool. Im Anij kwōn jipañ eō bwe in kwaḷọk ṃool eo. Ak kwōj riab. Ak kwōj ilo court. Im armej rein rej jab jeḷā kōn Kraist. Ak ñan kōj, ñan kōj ri Gentile ro im rejeḷā Kraist. Nothing but the truth. But help me God to tell the truth. An kajoor. I enjoy roñjake im kalimjek ta in Paul ej kōnono kake ijin. Bwe eḷapḷọk jān arro kōḷmānḷọkjeṇ, ṃokta jān an diwōj ta eo ej diwōj jān lọñiin, aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn juon ta eo kwōj, men eo kwōj kōḷmānḷọkjeṇ kake, bōjrak im lale jeke jān Irooj. Ekajet e ṃokta jān aṃ kōrọọl e. Amen. Imaroñ ke jipañ kōjro ilo area in? Amen. Barnabas im Peter rej jān Jerusalem ilọk ñan Antioch. Ri Gentile ro im rej ba er, kōnke rej pād ippān ri Ju, rej ḷōmṇak er bar ri Kristian. Judea, armej rein kōnke rej pād ippān ri Ju ro rej ḷōmṇak bwe bar kōm ri Ju. Ak armej rein rej kajjitōkin ṃool eo. Kajjitōkin ta eo Anij ej kōṃṃane. Im ḷoor kien eo an Moses. Men in elukkuun ḷap ilo church rainin. Imaroñ ke kwaḷọk ke ña ij katakin eok ilo area in bwe kwōn kile jetōb in emetal jāne. Amen. Ebajeet kōnke kwōnaaj ḷorak ilo auj in an devil. Amen. Im Peter ej ba ijin im lukkuun, ak Paul ej ba ijin im lukkuun confront Peter im kōjerbal naan in hypocrite. Ri-etao. Kōṇaan ke bwe juon en ba ñan eok naan in kwetao? Kwō juon ri Kristian. Paul elukkuun ḷap an illu. Ña ij loe joñan an Paul illu ijin. Joñan lukkuun jiroñḷọk Peter im ba ñan Peter, eṃṃan, kwōlukkuun etao. Kwōj ke etao Kraist? Uwaak eok make. Rikaki eo, wōn etao Kraist? Ña ijaje? Naan ko aṃ? Ḷōmṇak ko aṃ? Im Paul ej remind Peter im ba ñan e, ṃaṃa, kwōj ṃōñā ippāer im kwōlukkuun jeḷā ke kwō jab aikuj ñe kwōj ḷoor kien eo. Armej rein kwōj ṃōñā ippāer ej armej ro im rej ḷoor kien. Emaroñ apply ta eo ij ba kiiō. Armej rein kwōj bwebwenato ippāer reminene. Reminene in bōk āt in Christian. Rej Christian ilo Jabōt, Wōnje. Im aolep raan rej jab Christian. Ak kōnke rej pālek āt in Christian, kwōj ḷōmṇak rej Christian. Amen. Judea. Im ej wōnṃaanḷọk im ba, kien eo eban lọmọọren eok. The law cannot save you, but only by the faith in Jesus Christ. Ej ilo aṃ tōmak ilo Jisōs Kraist. Tōmak ilo aṃ kwaḷọk Jisōs ilo lọñiiṃ. Ak tōmak ilo būruōṃ, kwaḷọk bwe ear jerkakpeje jān mej. Amen. Hallelujah. Im Paul ej ba men in, im lukkuun kaalikkar im ba, ña ij jab riab. Bwe ña ij kwaḷọk ñan eklejia ko. Ña ij jab riab ilo aō ba men in. Elōñ ro im rej influence jān eō ak elōñ ro im ña ij katakin er im elōñ ro im ej aō door mour eo aō kōn er. Im ij lo aer elle kōn elōñ le ko reṃṃan. Ke eḷak kōḷmānḷọkjeṇ an Paul ijin. Ej ba, ñe koṃ naaj continue ta in koṃ naaj continue, you will end up split the church. Amen. Ke eḷak ta unin aō bōk men in? Kōnke ewōr rej pād ilo church im remaroñ split e church eo aṃ. Im kwōj aikuj in attack e spirit in. Undercover in Judea. Rej itok im ba, o, ña ij juon ri Kristian. Kwōmaroñ lo ilo kōṃṃan ko aer. Pija in ej waḷọk ijin im elukkuun alikkar bwe Peter kab Barnabas ej ri Ju. Im ri Ju ej type in ri Kristian. Amen. Epidodo arro plant e men in. Kōjro ej Kristian. Ear lukkuun ṃool kōjro ej kar ijin. Epidodo arro bwil. Ilo jota itule eok bwe kwōn ḷantan ñan e. Ilo raan ibar kune bwe kwōn bar itoitak. Amen. Amen. Come on, come on, come on. Amen. Im Paul ej ba ijin, ej ba ṃōk, jej aikuj in kōjeṃḷọk men in bwe enaaj erom juon tōmak eo ebōd ak cult. Jej aikuj kabōjrak men in. Jej aikuj kwaḷọk ṃool eo ñan ri likin bwe ren bōk Kraist bwe en aer Ri Lọmọọr, ijeḷọkin aer itok im imminene kōn kien kabajet, kien aolep men kein. Hello? Āinwōt kwō jab jeḷā ta eo ij kōnono kake. Ewōr kien ñan men eo, ewōr kien ñan men eo, ewōr kien ñan men eo, ewōr kien ñan men eo. Ejjeḷọk itok ñan service, ejjeḷọk anemkwōj kōnke ewōr kien ilo aolep men. Armej rej jab itok ñan lọmọọr kōnke everything elōñ kien ñan e. Im eḷak wōr kien ñan e im ejjeḷọk ḷoor kien, become cult. Jino an jab aebōj tōmak eo aṃ. Eñṇe me kwōj jino aṃ invite tok ta ko kwōj lo ilo secular world. Amen. Men eo kein kajilu im Paul ej kōnono kake ej ba, the worst of all, it would destroy the gospel. Joñan nana men in emaroñ kōṃṃan bwe gospel eo en ṃōrōj. Woo! Amen. Amen. Ij keememej iien ko ña ij dik im ij lo iar jino aō eñjake eṃṃakūt in. Ij keememej 11 aō iiō ñe ejjab 9 aō iiō ña ij etal ñan Assembly ilo Dallas. Im ña ij etal im ña ij eñjake juon eñjake jinoin aō deḷọñḷọk ilo charismatic movement. Ña iar etal im jino aō ij eñjake im ij ba, wow, ta in ḷe, ta in ej bōk jikin. Āinwōt iar itōn mijak. Ta eo aer kōnono kōn lo ko im aer lukkuun, kwōj kōnono kōn armej rej lukkuun wūjlepḷọk er make. Service ko relukkuun oktak. Ij kōnono kōn service ko relukkuun oktak. Armej rej deḷọñ obrak kōn Jetōb Kwōjarjar diwōjḷọk. Rainin kwōnañin jab. Kwōjeḷā bajjek? Kōnke aolepen kainōknōk kein ad wōj ilo ṃōn jar rej itok im bōk eok jān aṃ leḷọk aṃ ñan Irooj. Amen. Ewōr juon bok ña ij riiti ilo bok in Hosea. Hosea ej ri Jaina. Ej underground church. Im rikaki in ej kwaḷọk ñan million, million underground church ilo China. Im ej kwaḷọk ilo bok in an im ej ba ṃōk, armej relukkuun miji Anij. Im ṃool men in kōjeañ lukkuun miji Anij. Kōjeañ ej Christian. Paul ej kōnono kake ijin. Kōjeañ ej Christian ak kōjeañ ej lukkuun miji Anij. Ej ba ṃōk ña iban diwōj ṃae iien eṃōj aō pluck eō ippān Anij. Ñe eṃōj aō pluck eō ippān Anij, aolep men ko ña iar ḷōmṇak bwe rej dedeḷọk rainin, rej dedeḷọk. Jet iien kwōj kate eok im ke, ejjañin dedeḷọk jerbal kein aō. Kōnke jān ta ko aṃ lukkuun ijeṇ im ijeṇ, jān ta ko aṃ rooktak im kiiō ejjab aṃ. Ej an bar jet. Kwaar jab plan bwe kwōn bwebwenato in bar jet. Kwaar plan bwe kwōn kadedeḷọk jerbal ko aṃ. Ak kōn aṃ kar joḷọk aṃ iien ippān ri Gentile im bwebwenato, ejjab dedeḷọk plan ko aṃ ilo rainin. Amen. Im ej ba ṃōk, ij kōnono kōn aṃ plug ḷọk extension cord in ilo socket in im ej travel kajoor in. Ej ba ej āinwōt. Im jet iaan men kein ña ij iiooni. Ej ba ilo bok in an im ej ba ṃōk, ña ij jab kōṇaan, ñe eṃōj aō plug im, ña ij jab kōṇaan diwōj jān aiboojoj eo an Anij. Im kwōj iioone ilo aṃ pukot turin mejān. Ñe kwōj bar iioone kiiō, ewōr ke juon iien eṇ kwōj keememej im kwōj jañin jako jān kōḷmānḷọkjeṇ aṃ, ej pād wōt ilo kōḷmānḷọkjeṇ aṃ. Ilo juon iien eo me kwaar itok im lukkuun iioon Irooj im encounter ippān. Ewōr ke juon iien? Im kwōj wonder ṃōṃaan ḷe, enaaj wāween bwe in bar pād ilo area in. Ejjeḷọk kwōban kōmeḷeḷeiki ta eo kwaar pād ie. Ak ḷein ej ba ṃōk, ña ij hungry. Āinwōt uno ko kwōj bōki im jino aṃ addicted kake. Ej ba elōñ iien Irooj, ña imaroñ etal ñan juon, imaroñ ba ṃōk ña etal ñan juon im Irooj lukkuun ba ñan e ṃōṃaan, ejjab ijeṇe. Ej ba ewōr jiljino jikin ear etal ñan e. Im armej raar itōn buuki. Im Irooj ej ba ñan e ṃōṃaan, jab etal ñan jeiū bwe renaaj buuk eok. Ewōr jikin raar invite e bwe en itōn kwaḷọk, ej ba ṃōk, jab etal ñan jeṇ. Bwe ejjeḷọk, kwōj itōn waste your time. Ṃōn jar ilo Amerika in, thousand, thousand kobban raar invite e bwe en itōn kwaḷọk. Im Irooj ej ba ṃōk, no. Ṃool unin aṃ etal kōn crowd. Men eo Paul ej ba ijin, ej ba ṃōk, as a Christian we miss out the presence and the glory of our Heavenly Father. Imagine ñe kōjro ar pād iturin Paul. Imagine ñe kōjro, koṃij ḷōmṇak ta kein kōjeañ ej kōṃṃani. Ña ij tōmak ṃwiin enaaj kar 18 katten. Im Paul ej ba ṃōk, ej ba kwōn etale eok, im etale wōn ro kwōj associate ippāer. Bwe remaroñ hinder eok. Ilo bar juon wāween, remaroñ in kōjerọwiwi eok. Amen. Ear kōn ej ar itok im ba ñan e im blame e kōn jet. Deḷọñtok ilo an opiij im, Dad, Dad, Dad. Im ej jino an boil im ej ba ṃōk, Son, reitok ṃōk. Kwaar etal im jerbal im kōṃṃani ta kaṇ kwōj kōṃṃani im ḷak ṃōj itok im blame e jemaṃ kōn jet men ko me kwaar. Ia ṇe kwōj bōktok jetōb ṇe jāne? What spirit? Ij ba ñak jetōb rot ṇe kwōj bōktok? Ij ba kōjro ej aikuj jar bwe en diwōjḷọk jān kwe. Bar reitok ṃōṃaan. Oh, I don't know. Ña ij jab jeḷā. Ña ij jab jeḷā ñe ear pād. Ij ba, kwaar jako, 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 ḷak ṃōj itok im blame e kōn men kaṇ ijaje kake. The good part about it, ear jab kajjioñ diwōjḷọk, ear itok im kōn, Dad, I'm sorry. I don't know where that spirit come from. Paul im Barnabas raar ilọk iṃaan mejān council eo. Im jino aer share kōn ta eo ej bōk jikin. All right. Ri-laicōj ro rein. Jej kōnono kōn ri tōl jar, rūkaki, ri tōl ro ilo kabuñ. Im Paul im Barnabas rej itok im ba ñan er im, kwōjeḷā ta? Kwōjeḷā ta ear waḷọk? Kwōjeḷā ta ear waḷọk? Armej raar mour. Kwōmaroñ ar lo an mejān armej kōnbōttak im pād ilo jikier. Ejjab men in wōt, ak kōm ar eñjake signs and wonder of the Holy Spirit. Im ḷōṃarein raar deḷọñ im ba, what is that? Rej tōmak, kalimjeke. Jete iien aṃ pād ijin im kwōj wonder wōt, is this Holy Spirit real? Kajjitōk eo aō in, etke kwō jab obrak kōn Jetōb Kwōjarjar? Kōn aṃ kajjitōk kōn Jetōb Kwōjarjar. Why you are here? Eklejia in, eklejia in obrak. Rej tōmak ilo obrak an Jetōb Kwōjarjar. Rej tōmak ilo eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Rej tōmak ilo mālōtlōt an Jetōb Kwōjarjar. Amen. O, bōlen jej kōṃṃani men kein kōnke jej jab meḷeḷe. Jab. Kwōmeḷeḷe. Bwe kwaar eñjake eñjake in ilo iien eo kwaar itok im bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Ak kōn aṃ dāpij wōt ta eo kwōj dāpiji. Mour in kōrraat, mour in an koṇak, mour in riab, lōñ im jua. Kwō kōṇaan pād ilo mour rot kein. Kwō jab kōṇaan diwōjḷọk jāne. Joñan kwōmaroñ in uṇuji armej ro an Anij. Kwōmaroñ kōnono kake, ejjeḷọk aṃ problem kake men in. Ña ikōṇaan ba ñan eok, kwōn watch out. Bwe ewōr juon ekajet ej itok ñan kōjro. Im Anij enaaj ekajet eok. Jekdọọn wōn kwe. Jekdọọn ñe kwe irooj. Jekdọọn ñe kwe juon king, kwe juon queen, kwe juon leḷḷap, kwe juon ḷaḷḷap. Anij enaaj ekajet eok kōn kōṃṃan ko aṃ. Wow, jej jañin kar roñ men in ilo ṃṃan jar. Eṃṃan bwe kwōroñ. Amen. Ña ij jipañ eok ṃokta jān aṃ ilọk ñan ijo me kwōj jab aikuj in kar ilọk ñane. Okay. Ta eo kwōj kajjioñ in ba ijin rikaki? Eñin men eo ña ij kajjioñ in ba ñan kōjro, en bōjrak arro kalimjek mour ko arro ṃokta. We're in a new era kiiō. Amen? Raar jino aer itōn kōjenolọk ri Gentile. Ilo, ke ewōr jet ej lo ilo ṃōn jar rainin. Eh? Kwaar juon ri jerọwiwi. Kiiō kwōj itok ñan Kraist im bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr, eṃōj aṃ jeḷā im kwōlukkuun jeḷā kōn ṃool eo, koṃakūt kwōn bar deḷọñ im kalimjek ri Gentile. Kōnke kwōj ḷōmṇak kwōlukkuun kwōjarjarḷọk jān er. Kwōj jino aṃ kick out er. Jab ṃōñā ippān. Er ri kadekdek men ṇe. Eñṇe me jej roñ. Er jab kadeñḷọk tok bwe ri kadekdek. Jab kadeñḷọk tok bwe armej ṇe, ewōr. Ak kwe? Ta eo kwaar kōṃṃane kar kwaar pād ilo area kein? Kwōj ke būroṃōj ke rej pād tōrerein iaḷ, ikōnono kōn tōrerein iaḷ. Aet, ejjab tōrerein iaḷ ṇe me kōjro ikōnono kōn tōrerein iaḷ ijo me rej pojak ñan aer ilọk ñan hell. Kōjro ej ke būroṃōj kake er. Kōn ta eo Paul im Barnabas rej kōṃṃane im ba, ear kōṃṃan bwe ren jino aer accept e ri Gentile. Jeañ lale 15 jebta, Jerbal, 7 ñan 11. Kwōj jouj riit ippān doon. 7 ñan 11 ej ba, ke eto aer leḷọk, Piter ear jutak im ba, ro jeiū im jatū, koṃ jeḷā bwe ilo iien ko remootḷọk, Anij ear kāālōt eō jān bwiljimi bwe in kwaḷọk naan eo eṃṃan ñan ri aelōñ. Ñan wōn? Ñan wōn? Ñan wōn? Ña in ukōte ṃōk im apply e ñan kōjro. All right. Ke kōjro ar jaje Kraist, kōjro ej ri aelōñ ko. Kiiō ke eṃōj arro jeḷā Kraist im Jisōs ej pād ilo būruōrro, kōjro ej ri Ju. Ri Ju meḷeḷein Christian. Armej ro nejin Anij. Ri Gentile meḷeḷein ro im raar ettoḷọk jān Anij. Im Paul, ikōṇaan ukōt ta in Paul ej ba ijin. Amen. Bwe kwōn jab ba ṃōk, o, ejjab, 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 ejjab. Jab, eñin. Ej ba ro jeiū im jatū, ej kōnono ñan wōn? Ro jeiū im jatū ej ri Christian ro. Amen. This is the language from the book. Ej ba koṃ jeḷā bwe ilo iien ko remootḷọk Anij ear kāālōt eō ibwiljimi bwe in kwaḷọk naan eo eṃṃan ñan ri aelōñ ko. Ñan wōn? Ñan wōn? Matu 28 jebta ej ba koṃwin ilọk ñan ijoko rettoḷọk tata. Ejjeḷọk bōd, koṃwin ilọk im peptaij er ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ilo Jerbal 1 jebta im 8 eoon. Hello. Ejjeḷọk bōd, iwōj ñan 8 eoon. 15 jebta 7 kab ñan 11. Jerbal. Ejjañin dedeḷọk adeañ riiti. Ej ba im Anij eo ejeḷā būruemi armej ear kwaḷọk an boñ būruon ippān ri aelōñ ko. Ear kwaḷọk an boñ būruon ippān wōn? Etke ej aṃ boñ būruon ke ri jerọwiwi? Eh? Etke ej aṃ boñ būruon Anij ippān ri jerọwiwi? Armej ro in jab boñ būruoṃ ippāer kake ro im rejeḷā Anij ak rej cover tōmak in. E clear ke? Ñe kwōkōṇaan bwe in bar uwaake, koṃ kwaḷọk uwaak eo dein. Anij eo ejeḷā būruon armej ear kwaḷọk an kabuñ būruon ippān ri aelōñ ko ilo an kar leḷọk ñan er Jetōb Kwōjarjar. Āinwōt ear letok ñan kōj. 9, ear jab kōṃṃan kalijekḷọk ikōtaad im er. Ear jeorḷọk aer jerọwiwi kōnke raar tōmak. Innām kiiō etke koṃij mālejjoñe Anij kōn ami likūt juon ine eddo ioon aeran ri tōmak? Wōnṃaanḷọk wōt. Eo ro jiṃṃaad, barāinwōt kōj make, jaar jab maroñe. Jab tōmak, im jej tōmak, joḷọk bōd, jej tōmak im jab mour kōn jouj an Irooj Jisōs im āinwōt bar er. Ilo bar juon wāween, ejjeḷọk wūnin arro compare kōj ñan er. Bwe ijoke ro ar itok jān in. Amen. Ewōr juon ear itok im ba ñan eō ṃaan naan in. Kwōjeḷā, ro ijen ej kar eklejia eo jinoin tata. Iba bwe kwōpād ia? Eba ij pād ilo eklejia eo, bro ijen. Kwōj ke ri Kristian? O, aet. Ña ij Kristian. Etke kwōj aṃ jeḷā? Tok kwōj aṃ jeḷā kwe ri Kristian. Ña ij jar aolep Jabōt. Bwe ejjab meḷeḷein ke kwōj jar aolep Jabōt kwōj juon ri Kristian. Ñe Kraist enaaj pād ilo būruōṃ. Baibōḷ ej ba ñe kwōnaaj kwaḷọk Jisōs ilo ta? Lọñiṃ. Im tōmak ilo ta? Būruōṃ. Amen. Maroñ eṃṃan piktok er, kwōmaroñ ba, wow. Āinwōt lukkuun ḷōṃan ri Kristian. Bwebwenato ko aer relukkuun ja Kristian. Amen. Anij ej kōnono ñan kōjeañ. Ñe jej kwaḷọk kōn ṃool eo, jen kwaḷọk ṃool im yokwe. We must testify. Speak the truth in love. Epesōs 4:15. Aolep ren riit ippān doon, 4:15. Jouj jen riit ippān doon. Mejja. Ewōr ri jein ilo an ṃwiin. Epesōs. Epesōs. Epesōs 4:15. All right. 4 jebta im 15 eoon. Ej ba, ak kōn ad kōnono ṃool ilo jetōb in yokwe, jen rūtto ilo wāween otemjej āinwōt Kraist eo ej. Āinwōt Kraist eo ej ta? Innām Bar rọọl ñan 14. 15, ak kōn ad kōnono ṃool ilo jetōb in yokwe. Kōn ad kōnono ṃool ilo jetōb in yokwe. Ejjab ba im, ej ba in. Amen. Ej ba kōn ad kōnono ṃool in yokwe. Ejjab ba im. Kōn ad kōnono in, ej kōnono kōn ta? Ej kōnono kōn yokwe eo Anij ej letok. Ear lewōj ilo iien eo kwaar itok ñan Kraist im bōk Kraist bwe en aṃ Ri Lọmọọr. Ejja yokwe in wōt. Jisōs ear toto ioon debwāāl im eḷḷọke pein im ba ṃōk, ña ij iaḷ eo, ṃool eo im mour eo. Ejja yokwe wōt in. Amen. Ejjab unconditional love. Ej agape love. Amen. Yokwe eo me ejjeḷọk juon emaroñ in kōmeḷeḷeiki. Ejjeḷọk juon armej emaroñ in kōmeḷeḷeik yokwe eo an Jisōs. Come on, wake up. Don't sleep on me. Amen. Ej ba kōnono ṃool, kōnono ṃool, kōnono ṃool ilo jetōb im yokwe. Amen. Irooj ej ba ñan kōjro. Kōnono jetōb im yokwe. We must know the truth. And we must keep our attitude right. Ñe kwōjeḷā kōn ṃool eo, attitude eo aṃ ej aikuj in jiṃwe. Ṃwil eo ṃwilōṃ. Amen. Ak kwōjeḷā, lale bwe kwōn jab ba ṃōk, o, eṃṃan ṃwilō. Bwe ñe eṃṃan, ak būruōm elukkuun ettoon. Ñe aṃ lo armej rot in, ewōr aō kajin rot in, ejjeḷọk an naan, jouj, ettōñ wōt. Ḷak kadek, ejjeḷọk armej. Etan aer ba, tōp. Eḷak tōp, ekōp. Job ear kōnono kake. Im ejja ṃool in wōt Job ej kōnono kake. Ri kanaan ro raar bar kōnono kake ilo kalliṃur ṃokta. Ejja bar ṃool in wōt. Raar bar kōnono kake, koṃij aikuj in kwaḷọk ṃool, koṃ armej in ṃool. Aet, ilo arro pād ilo laḷ in kōjro naaj fail, ak ejjab meḷeḷein bwe kōjro naaj kwaḷọk ṃool. Ṃool eo enaaj ta? Kaanemkwōj eok. Amen. Ṃool eo enaaj kaanemkwōj eok. Ñe kwōnaaj riab, innām ña ij ba ñan eok, riab eo ippaṃ enaaj eddek. Enaaj eddekḷọk. Ak ñe kwōnaaj kwaḷọk ṃool jān lọñiṃ, ña ij ba ñan eok, armej renaaj kōṇaan iwōj ippaṃ, armej renaaj kōṇaan jerbal ippaṃ, armej renaaj lukkuun eṃōṇōṇō in itok ituruṃ. Kōnke kwōj influence er kōn ṃool im iọkwe. Amen. We must testify of what God has done for us and share the truth of God's word. Amen. Kōn ta eo ear kōṃṃane. Ta eo ear kōṃṃane. Kōjro ej aikuj in kōṃṃane. Kōjro ḷoor ta eo ear kōṃṃane. Amen. Ij ba kōjro ḷoor ta eo ear kōṃṃane. Kōn ta eo Anij ear kōṃṃane ñan kōj. Kōjro en share ilo arro kwaḷọk ṃool. En waḷọk wōt ṃool jān lọñiid. Amen. Ña ijeḷā kwōlukkuun kōṇaan rọọl. Ak ṃool in enaaj kaanemkwōj eok ñe kwōnaaj pay attention ñan e. Amen. There's nothing ilo TV elukkuun ḷap an aorōkḷọk jān aṃ roñjake ta in. Ñe kwō kwōle, bwe raan in ālikin wōt iien in, raan in kaṇe an ajri repojak ñan aer naajdik eok. It's on sale. Amen. Hallelujah. Im en jab wōt ilo ṃōn jar, en jab wōt ilo jekaṇe kwōj etal ieḷọk, im jabdewōt men eo kwōj kōṃṃane. Ak ñe kwōjeḷā ke speed limit eṇ ej ba ṃae eñeṇ, eñeṇ. Jen ṃool ñan justice. Amen. Hello? Ñe rej bōkwōj peba in court ko aṃ, kwaikuj ṃool ñan e. Amen. Jen jab ba jej ṃool wōt ñan armej, ṃool ñan tulik. Ak jen bar ṃool ñan kien. Ñe rej ba kōḷḷā tax, kōḷḷāiki tax ko aṃ. Amen. Ij receive juon text kiiō jān government ej ba, your tax eṃōj an increase ñan housing eo, ṃōṇe ṃōṃ. Im, oh, iiō eḷọk ear bar increase, iiō in bar increase. Im ñe kwōj pok kōn men in, ña ikōṇaan ba ñan eok bwe ewōr meḷeḷe ñan e. Ewi? Wōn eo kwōj kabuñ ñan e? Sija ke Anij? Ta eo Sija ear ba? Men ko an Sija, leḷọk ñan Sija. Im ñe an Anij, leḷọk aolepen aṃ im wūjlepḷọk eok ñan e. Jej loe, ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro, jej loe bwe armej ro im rej kwaḷọk ṃool ej armej ro im rej kautiej Anij. Enaaj letok ñan, ñe kōjro naaj kwaḷọk ṃool, wōt ilo lọñiirro. Im Jetōb Kwōjarjar ej lukkuun kwaḷọk im eṃōj an promise kōjro, kalliṃuri jān naan kein an Anij. Ej ba, he will give us wisdom. Enaaj letok ñan kōjro mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo iien eo kwōj aikuji. Bok in Jemes ej ba. Im āliktata, we can. Aolep ren ba we can. Ejjab weekend in ak we can expose a lie. Kwōmaroñ kōjjermatmat riab eo ilo būruōṃ. Amen. Ñe kwōjjab ṃōṇōṇō ippa, kwōn, at least kwōn kwaḷọk kwōjjab ṃōṇōṇō ippa. Amen. Amen. Elōñ iien kōjro, ñe ijjab ṃōṇōṇō in kōnnaan, rikaki in ej lukkuun jibwe lọñiṃ ṃōṃ. Kōṇaan ke kōnnaan ippa. Ippān ba ñan e ṃōṃ, ña ijjab kōṇaan kōnnaan ippaṃ, ña ilukkuun jab kōṇaan kōnnaan ippaṃ. Epen men in, epen kwaḷọk ṃool. Ak ñe kōjro naaj kwaḷọk ṃool, Anij enaaj kemour kōjro. Amen? Kwaḷọk ṃool. Jab exercise riab jān lọñiṃ. Ejaje etke ej aṃ kāālōt katak in bwe in kwaḷọk kake. Ejjab kōnke ij lo ilo eklejia in. Ejjab men eo ña ij kalimjeke in. Men eo ña ij kalimjeke in, bōlen Irooj ej ba ñan, jej aikuj in jeḷā ṃool. All right, āliktata. Ejiṃwe ke ilo eklejia aṃ eṃor aṃ rikaki? Im rikaki rein Anij ear lewōj ñan eok. Aet emaroñ wōr, kwōmaroñ āinwōt er kōn jet men ko kwōmaroñ āinwōt er kaki. Ak kwōjeḷā ñe kwōnaaj expose riab in, ñe kwōnaaj kōjjermatmat ta eo devil ej riab eok kake. Kōnke ñe kwōj yokwe rikaki ro aṃ, kwō ban dike er. Ñe kwōj yokwe er kajjuḷọk im ṃōṃ, koṃ pilōl bwe āinwōt idike aṃ an kain ṇe joñan ṇe kooḷan bōraṃ. Ñe kwō jab errā ilok. Itok im ba ñan e ṃōṃ, ña ij jab errā ilok. Ñe kwō jab errā ippa, itok im kwaḷọk ṃool, ṃōṃ, rikaki ij jab errā ippaṃ ilo jet men. Ña inaaj kajjioñ juon wōt aō maroñ. Amen? Ña ij jab kōṇaan bwe kwōn etal ñan ippān juon armej im share vision eo. All right? Kwōjaje iiak eok, kwōjaje kōmat eok, eṃṃan wōt ekit im kōṃṃan vision. Meḷeḷe ke ta ij ba? All right. Kwōḷak itok im ba ñan e, ej jino an spread vision eo. Ḷeeṇ rikaki eo ej ḷe. Ḷeeṇ. Ḷeeṇ ej baj kōmedodo. Ña kanooj in lale ta eo kwōj ba. Bwe ilo aṃ kwaḷọk kwōj pronounce. Im kwōjeḷā ta ej bōk jikin? Vision. Eṃōj ke aṃ etal im rej ba ñan eok, ṃōṃ, all right. Kwō jab da uno, kwōj wa. Im rej, im kwōj eñjake an dān deḷọñ. Enaaj kab baj eṃṃaan bwe relukkuun mijak netōl. Ba kwōj wa im jino aer libōṇ ej wa im kurelọk, ejjab jin mejaṃ jān wa eṇ, kwōj lukkuun kalimjek wōt ia eṇ wa eṇ ej etal ia. Im ṇe, āinwōt ekā wōt an ṇe jera, kijoñ, kwō mijak ke? Ilo iien eo kwōj kwaḷọk, kwōj inject riab. Im riab eo ej bōk jikin, ej jino an ajeded. Amen. Ak ñe kwōnaaj kōjjermatmate ta eo riab. im kwaḷọk. Ij ba ñan eok, aet, kwōmaroñ ettā ilo jet wāween ippān rūkaki eo aṃ. Ak ña ikōṇaan ba ñan eok, kwōnaaj erom juon ri tariṇae eo enaaj ṃanṃan jāien. Ebajjeet kōnke kwō juon eo kwō lukkuun ṃool. Amen. Kōmij kōmeañ ar meeting juon iien, core team iien. Eṃōj. Doctor Marocco ej ba ṃōj, ewi report aṃ im ba ṃōj, oh. Ña iban kwaḷọk report eo aō kiiō bwe ña iar jab kōṃṃane report eo aō. Im ej ba ṃōj, kwaar jab kadedeḷọk report eo aṃ, kwōjeḷā ke rainin raan meeting. Eṃōj ijeḷā bwe eḷak kōnnaan ñan e aolepen team eo rej jino aer ba, ta ḷọk ña ij riab ke ña ij ṃool ke. Im ke ej ṃōj, ro iaan rūkaki ro rej call tok im ba, wow. Kwōjeḷā ke ña iar riab. Ij ba ña itōn call rūkaki eo im ba kwaar riab. Jemaroñ riab. Im kwōmaroñ ba ṃōj eṃṃan. Ak ña ikōṇaan ba ñan eok, Baibōḷ ej ba ṃōj kwōjjab riab e. Kwōjjab riab e ña, kwōj riab e. Baibōḷ ej ba ṃōj kwōjjab kōnanaik eō, kwōj kōnanaik e. Amen. Eṃōj, jab mijak. Jab mijak men eo eṃṃan ñan kōjjermatmate. Ña imaroñ ke ba men in? Jab mijak men eo eṃṃan ñan kōjjermatmate im ba ṃōj, ña iaikuj kwaḷọk ṃool. Amen. Eṃōj, ñe jenaaj ba ṃōj kwaḷọk ṃool, bwe kwō lukkuun ṃool ke? Toon wōt arro pād ilo laḷ in. Kōjro naaj fail. Bōtaab iban kōtḷọk bwe fail en itōn bōk jikin im ṃare ña. Amen. Ña iban kōtḷọk bwe en itōn bōk jikin. Ña inaaj aikuj in kōjjermatmate. Ebajjeet kōnke en waḷọk aiboojoj an Anij. Ej jipañ ke eok? Ej jipañ ke eok ilo jota in? Kwaḷọk ṃool. Kwaḷọk ṃool. Amen. Kwōj lo ke eñin ej problem eo aṃ. Kwaḷọk ṃool. Kwaḷọk ṃool. Jouj jutak ippān doon. Aet, leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Irooj, ij kaṃṃoolol eok kōn naan kein aṃ. Ṃool bwe ña imaroñ in wōr kuṇaō ilo jota in ñan share ta in kwōj door ilo būruōm. Jipañ, jipañ eō. Jipañ armej rein. Eṃṃan bwe kōmin ṃool, Irooj. Letok jetōb in ṃool ilo būruōm. Bōkḷọk jetōb eo me ejjab jān eok. Expose jetōb in riab. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok. O, koṃṃool. Kōnono ñan Irooj ijo kwōj pād. Jar, jar, jar im kajjitōk ippān Irooj. Ña ijaje, ña ijaje ta eo ear bōk jikin, ta eo kwaar kōṃṃane. Anij wōt ejeḷā im kwe, kwōjeḷā. Kōnono ñan Irooj ijo kwōj pād ie. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Kōm kōṇaan ṃool, kōm kōṇaan juon būruon ṃool. Jisōs ij iọkwe eok. Jisōs ij iọkwe eok. Ij kile bwe kwe eo ṃoktata. O, on. Oh, Jesus, kautiej eok. Ij kile bwe kwe eo ṃoktata. Bwe in ebar eok, bwe in kabuñ ñan eok. O Irooj, ij kautiej tata. Come on, lelōñḷọk peim im ba ekwōjarjar. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. O kwōj lepeḷọk aolepen ñan eok. Jisōs, koṃṃool. Ij wūjlepewaj eō āinwōt juon men in joortak emour. Ikōṇaan bwe kwōn door peiṃ ilo ubōṃ. Anke ilo naan in jar kein. Irooj Jisōs, joḷọk aō bōd. Elōñ iien ña ij jab ṃool im ij ukeḷọk im ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jipañ eō im door ṃool ilo būruō. Kwōn bōktok ro im renaaj kajiṃwe eō im renaaj kōnono ñan mour eo aō im kwaḷọk ṃool ñan eō. Bōkḷọk jetōb in riab. Ñe ij stronghold men in, ña ij jar bwe kwōn tūṃṃaṇe oran im kōjjerememete. Ilo etaṃ Jisōs, Jetōb Kwōjarjar, jipañ eō. Koṃṃool. Ij jar Irooj im lewōj kōm ilo jọteen in. Kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool bwe kwōj karreoik būruōm jān ta in eḷap im kōm maroñ spend our mour kein am ilo indeeo eo kōmij kāālōte. Riab ej ijo jikin ej eḷ. Jipañ kōm Irooj. Jipañ kōm. Kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Ij kajjitōk juon kajjitōk ilo jọteen in ñe kwaar itok im kwōj kōṇaan bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Kwō kōṇaan bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jisōs ej kōttar eok. Juon wōt men ij kea kake kōn raan in mour kein am. Ij lo bwe edik iien aō mour ioon ḷapta ij pukot ekōjkan aō maro. Wōnṃaantak. Kwō letok mour ilo ña. Ij lale an raan kein ṃootḷọk jān eō. Raan eo epaak tok wōt. Jouj jarjar in jān lōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs, karreoik eō jān jab wānōk otemjej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Im koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe ālikin jilu raan kwaar jerkakpeje. Im ña ij tōmak bwe kwōj pād ilo būruō rainin. Ña ij juon ri Kristian. Ña ij aṃ im kwōj aō. Jisōs, koṃṃool kōn lọmọọr. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool bwe kwōnaaj katakin eō im dāpij eō ilo tōmak in. Koṃṃool wōt. Ña ij jar ippaṃ Irooj, ij kaṃṃoolol eok kōn aolep rein im raar jarjar in. Ña ij jar bwe Irooj kwōn kōṃṃan bwe en dāpdep ilo būruōm tōmak in ke kōmij ri Kristian. Irooj Anij, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Rein im raar jarjar in, Irooj, kōṃṃan bwe ren obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kobrak er Jetōb Kwōjarjar ilo etan Jisōs. O, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Kōjeraaṃṃan kōm. Ij kajjitōk ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Kwōmaroñ jijet ṃokta jān ad kōjeṃḷọke. Ejjeḷọk juon wāween kōmro maroñ in jipañ rikaki rein jined im jemed im rej pād ilo field in. There is no way kōmro maroñ kōṃṃane. Im men eo kōmro kab aolepen extension rikaki rein maroñ kōṃṃane in ej ilo am bōk kuṇaam. Kōjro bōk kuṇaarro. Kōjeraaṃṃan rikaki rein im rej pād ilo extension kein. Im rej jañin bōk oṇaer. Ak rej emmejraake jerbal in. Ej ba eṃṃan, kwōnaaj bōk kuṇaaṃ im leḷọk juon men in leḷọk ñan jet iaan rikaki rein me remaroñ ejjeḷọk jabdewōt ñan ajri rein nejier. Ak jān aṃ pād ijin kwōj pād ie. Kōn men in leḷọk eo aṃ emaroñ jāniji er ilo Kūrijṃōj in. Amen. Jenaaj bōke offering in, jej ṇa etan kōjeraaṃṃan offering ñan Aolep rūkaki rein jined im jemed, im rej jab bōk kuṇaer kiiō. Jekōṇaan support er. Im ña ij kajjitōk ippān aolep im barāinwōt ro im rej tuning in. Ikōṇaan bwe jouj jen bōk kuṇaad. Jenaaj bōke ilo Sunday in, aolep service im aolep extension rej kōṃṃane men in. Hallelujah. Kwaikuji juon envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jesus, koṃṃool. What a privilege for you to help one of these leading minister. Just help them. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Jar im kōjeraaṃṃan. Irooj, ilo jọteen in, jān kōm ilo Northwest Arkansas im barāinwōt extension kein rej, Irooj, ñan rūkaki rein im rej aikuj jipañ. Ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan armej rein. Kōrọọl ñan er ruo katten. Jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. Kōn joñak eo rej joñak kake kiiō. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Hallelujah. Jutak bwe in kōjeraaṃṃan eok. Jisōs koṃṃool. Irooj, ilo am deḷọñtok im ilo am diwōjḷọk, kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Kōṃṃan bwe kōmin lōñ mejedjed. Lutōkḷọk im jepḷọk, kwōnaaj idiki im bōjri. Ilo etaṃ Jisōs. Pād ippem im kōjparok kōm ilo am naaj kiki ilo boñōn in ejjeḷọk am jeḷā kake. Kwōnaaj kōttoḷọk men in kọkkure jān kapijuknen kein am, wa kein waam, men kein ṃweiem, family kein am Anij. Irooj Anij, barāinwōt rein im rej tuning in. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Jouj jen leḷọk. Ñan aolep ro im rej tuning in, ñan kaṃṃoolol eok ilo aṃ kobatok ilo iien service kein. Ñe kwaar bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr ilo jọteen in, ikōṇaan bwe kwōn text e nōṃba ṇe, 479-888-2351. 479-888-2351. Im door lọmọọr ak no. Ak kōjeraaṃṃan ñe kwōj door offering in. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Jab meḷọkḷọk im push button kaṇe, bell, im subscribe button, bwe jen notify eok ilo aolep ṃakūtkūt ko rej bōk jikier ilo King's Marshallese. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Merry Christmas. We love you.